Nunatta ammerivia Great Greenland ukiut kingulliit qulit amigartooruteqartumik ingerlanneqareerluni kiisami 2016-imi sinneqartooruteqarpoq. Det er jeg selvfølgelig meget tilfreds med. Jeg er rigtig glad og stolt over at kunne stå i dag og præsentere. Naammagismaarluinnarpara. Nuannaaqaanga tulluusimaarlungalu sinneqartooruteqarneq. Så hvis vi ullumikkut saqqummiussinnaagakku. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatta ammerivia Great Greenland ukiut kingulliit qulit amigartooruteqareersorlu kiisami ukioq 2016-imi sinneqartooruteqarpoq. Nunatta ammerivia 2015-imi 25 millioner koruuningaannik amigartooruteqarpoq. 2016-imilu nunatta ammeriviata aningaasaqarnera ukiup siulianut sanilliullugu 24,4 millioner koruuninik pitsanngoriaateqarluni sinneqartoorutit 633.000 koruuniupput. Great Greenlandip aningaasaqarnerata ilorraap tungaanut aallariarsimanera suliffeqarfiup pisortaaniit naammagisimaarneqarpoq. Ammeriviummi aningaasaqarniarnera ilorraap tungaanut saatinniarlugu naleqqussaanerit ingerlanneqartariaqarsimapput. Den faldt med cirka 4 millioner. Great Greenlandip pisortaa naammagisimaarinniippoq. Det er jeg selvfølgelig meget tilfreds med. Jeg er rigtig glad og stolt over at kunne stå i dag og præsentere. Naammagismaarluinnarpara. Nuannaaqaanga tulluusimaarlungalu sinneqartooruteqarneq. Så hvis vi ullumikkut saqqummiussinnaagakku. Ukiorpaalunngorpormi kingullermik sinneqartooruteqaratta tamannalu naammagisimaarluinnarpara. Det er jeg selvfølgelig meget tilfreds med. 2015-imi Great Greenland 25 millioner koruuningaannik amigartooruteqarpoq. Aningaasaqarnerlu ilorraap tungaanut saatinniarlugu suliffeqarfik nalimmassaasariaqarsimavoq. Vi har arbejdet rigtig meget med faktisk hele organisationen, se alting igennem, både hvor kan vi spare penge. Suliffeqarfik tamaat isigalugu qanoq iliuuseqarniarsimavugut. Sutigut sipaaruteqartoqarsinnaanera, suut aallunnerusinnaanerigut, soorunalumi aamma pisisartut akillu naleqquttut ilanngullugit suliniuteqarsimapput. Great Greenlandip ukiumoortumik ataatsimeersuarnerani tallimani Naalakkersuisut siulittaasuat malinnaasoq aamma naammagisimaarinniippoq. Nalimmassaasimappput assigiinngitsunik aammalu takornariartitsinermut tunngatillugu suliniut aamma maani aallartisarneqarput, tassa takornarissat takusassiaasinnaasaannik maani aamma suliaqartoqarpoq. Tamakkulu tassa aamma siunissami aningaasanik saatitsiffissat tassa takorloorneqarsinnaapput. Great Greenlandillu aningaasaqarniarnera suli pitsaanerulissappat suliffeqarfik suli unammilligassaqangaatsiarpoq. Det er svært at sige, om vi kommer ud med et plus i 2017 igen. 2017-imi sinneqartooruteqarsanersugut massakkut oqaatigiuminaappoq. Aningaasanik tigoriaannarnik suli ajornartorsiuteqarpugut. Namminersorlutik Oqartussat kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut suli pituttorsimavugut. Qularutigineqassanngilarli sinneqartooruteqarneq qaamanermik takusaqarfiummat. Tamanna immitsinnut tatiginerulernermik siunissamullu isumalluarnerulernermik aamma kinguneqarpoq. Den positive gang, at vi har været på i 2016. Great Greenlandip siulersuisui allannguuteqarnatik tamarmik ingerlaqqipput. Vittus Qujaukitsup nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuunermini nunarput sinnerlugu Danmarki naalagaaffiit peqatigiinnut maalaarutigisimagaa tusagassiuutitigut ippassaani saqqummiunneqarpoq. Maalaarulli massakkut naalakkersuisuusuniit tunuartinneqarpoq. Vittus Qujaukitsup namminersorluni maalaaruteqarnermini nunatta tatiginassusia innarleraa Inatsisartut nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasup tulliata Justus Hansenip nalilerpaa. Vi står svækket, som, hvad hedder det, prøver på, altså, vi er jo seriøst udvalg, hvor vi simpelthen holder kortene tæt. Sanngiillisinneqarpugut, ataatsimiititaliaavugut pimoorussisut, pineqartorlu pillugu ilungersorluta sulilluta, uanilu suliammi killuunneqartutut misigisimavunga. Ataatsimiititaliamilu siulittaasup Ane Hansenip Naalakkersuisut paasissutissiisarnerat pitsaanerusoq piumasaraa. Nunatsinnullu pingaarutilerujussuit pitinnagit Naalakkersuisut ataatsimiititaliallu sunik tamanik ilisimatittassagaat ataatsimiititaliamiit piumasarineqarpoq. naalakkersuisunngortumik piumasarivarput pisut tamakkua pingaarutillit nunatsinni pingaarutilerujussuit pitinnagit naalakkersuisut ataatsimiititaliap ilisimatittassagaat suni tamanik aamma ippassaq taanna apuupparput taamatut kissaateqarneq. Vittus Qujaukitsup Kalaallit Nunaat sinnerlugu Danmark naalagaaffiit peqatigiinnut naalakkersuisut Inatsisartullu avaqqullugit maalaarutigisimagaa naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip qulakkeerlugu ippassaq oqaatigaa. Sammisamiiginnassaagut. Nunanut allanut naalakkersuisoqarfik nalilersorneqarli. Taama politiki pillugu oqaaseqartartumiit eqqarsaatersuutissatut oqaatigineqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoqarfik immikkut naalakkersuisoqassanersoq imaluunniit naalakkersuisut siulittaasuanniit naalakkersuisuuffigineqassanersoq politiki pillugu oqaaseqartartumiit eqqarsaatersuutissatut oqaatigineqarpoq. Aqqaluk Lynge ICC-mi ukiorpassuarni siulittaasuusimavoq. Taamaasillunilu nunanut allanut politikki pillugu ilisimasaqarluarluni. Aana ilimagisinnaasarput taamaallaat tassa taanna peqqutigalugu. Taamaasillunilu FN-imi tassa naalagaaffiit peqatigiiffianni nunat 200-ungajannit ilaasortaaffigineqartumi New Yorkimilu allaffeqarfeqartumi ukiorpassuanngortuni nunap inoqqaavisa ataatsimeersuarneranni peqataasarluni. Nunanut allanut tunngasunut ilisimasaqarniaraanni tamanna ajornaatsuinnaanngitsoq misilittagartuumit oqaatigineqarpoq. Ilami imaakkami ilaa uagut aamma aatsaat tamakku ilikkarpagut ukiorpassuit aatsaat suliffigereerlugit. Taamaattumik nunatsinni toqqissimananngilaq nunanut allanut naalakkersuisoqarfik taamatut iliuuseqarsimanera. Nunanut allanut naalakkersuisoqarneq eqqarsaatigeqqinneqarsinnaasoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Nunanut allanut tunngasumik suliaqarneq misissuiffigineqarniarli. Taavalu imaat qanoq suleriaaseqassanersoq, kikkut akisussaatinneqassanersoq, pisariaqarnersoq immikkut naalakkersuisoqassanersoq tassani. Pissutigalugu ila suliassat qanorluunniit ingerlappata naalakkersuisut siulittaasuata taassuma akisussaaffigivippai nunanut allanut naalagaaffimmullu danskinut attaveqarnerat. Ukiut kingulliit 30 missaanni kalaallit danskillu nunanut allanut tunngassuteqartunut isumaqatigiissuteqarput. 80-ikkut naalernerani danskit nunatsinnut oqartussaasut isumaqatigiissuteqarput nunanut allanut ataatsimiititaliussasugut uagut nunatsinni. Taamaalilluni danskit oqartussaasui, nunatsinnut oqartussaasui isertukkanik aamma nalunaarfigineqarsinnaassallutik. Maannakkut taassuma siulittaasua oqaruni ilisimatinneqarsimanatik uani suliassamut tunngasumik. Taava suliassat torinngilluinnaqqissaartumik ingerlasimavoq. Nuummi Tele-Postimut ippassaq tillinniartoqaqqikkaluarnerata kingunerisaanik postboksinut ammasarfiit Tele-Postimiit sivikillineqarput. Tele-Post Centeri Nuummiittup ammanerata nalaani postbokseqarfimmi tillinniartoqariaraluarpoq. Tele-Post Centeri Nuummiittoq ajoraluartumik piffissami kingullermi arlaleriarluni tillinniarfigeriarneqarpoq tillinniarfigineqarlunilu. Taamaattumik tamanna unitsinniarlugu iliuuseqartariaqarpugut. Tillinniarnerit aamma tillinniariaraluarnerit tamaasa tunngavigalugit maannakkuugallartoq allatut ajornartumik postboksinut ammasarfiit sivikillisariaqarpavut. Allakkerinermut pisortaq Per Svendsen oqarpoq. Nipisanniarneq aqutsiveqarfinni arlalinni ullumi unitsinneqassaaq. Kitaani Nuummi Kujataa tikillugu ullumi nipisanniarneq unissasoq Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Nuup Kangerluani nunatta isorpiaanut pisassiissutigineqartut maanna tamakkerneqalersimammata taama nalunaaruteqarput. Qaqortumukassaagut. Qaqortumi mittarfissaq ukiut pingasut affarlu qaangiuppata atoqqaarfissiorneqartussatut pilersaarutigineqartoq ilusinikkiartorpoq. Mittarfiliornissamut pilersaarut ippassaani Kommune Kujallermi politikerinut saqqummiunneqarnera iluarisimaarneqarpoq. Qaqortup timaat tungaani mittarfiliorfiusussaq ullumikkut ima isikkoqarpoq. Ukiut pingasut affarlu qaangiuppata ima isikkoqalissaaq. Pilersaarut kommunimi politikkerinut saqqummiunneqarpoq. Isumaqarpunga tutsuiginartukuluusoq taama, neriulluarnaqaaq tusarnaarlugu. Mittarfiliornissaq qaqugu aallartissanersoq, qaqugulu naammassineqassanersoq pillugit pilersaarutit Kalaallit Airportsimeersut aamma saqqummiuppaat. Efter vores egen interne tidsplanlægning, så Sulinitsinni pilersaarutigut malillugit aappaagu 2018-imi qaatiterinerit aallartissapput. Mittarfiliorfiusussami qaatitinerpassuit ingerlanneqartussaasammata sapinngisamik qaatitsinerit nunaqavissunit suliarineqassasut Kommune Kujallermi politikkeriniit neriuutigineqarpoq. Tassa soorunami neriuutigeqaarput nunaqavissunik suliarinnittussat annertuumik aamma atuiumaassasoq. Mittarfissap tungaanut aqqusineq kilometerit qulit missaannik isorartussuseqartoq ullumikkut ujaraqanik qallersorneqareersimavoq. Ukiullu pingasut affarlu qaangiuppata tamarmi aamma asfalterneqareersimasussaavoq. Oqaatigineqartutut saqqummiussinermi oktoberimi 2020-mi mittarfissaq taanna atulertussatut piareersarneqarpoq aammalu suliarineqarnissaa tassa piareersarneqarpoq. Taamaalilluta neriuutigaarput aamma taanna pilersaarutit malillugu ingerlaneq aallaavigalugu taanna piviusunngorfigisimaqaaq. Qaqortoq mittarfeqalerpat Kujataanut takornariartartut amerlatsinnissaat ilimagineqarluinnarpoq. Tamatumalu aamma inuussutissarsiutinut allanut sunniuteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taamaammat kommunimi inuussutissarsiortut peqatigalugit Kommune Kujalleq ukiarumiit aamma piareersalereerusuppoq. Ulloq siullerminngaanniit mittarfiit atulerneraninngaanniit qanoq uagutsinnut malinnaatilimik iluaqutaasinnaasumik piareersaqatigiissinnaavugut inissinnissarput anguniarlugu. Tassa taanna uanga isumaqarpunga pissanganartuusoq aamma pingaartorujussuussaassasoq uagutsinnut ingerlatissallugu. Live odsertartut tassa unamminerup ingerlanerani aningaasanoorluni inerneranik eqqoriaasartut pisiniartunut sulisunullu toqqissisimajunnaartitsisarmata live odsertarneq Brugsenip Pisiffiullu unitsippaat. Aajuna live odsernermut aqqut siulleq. Tassuunatigut timersuutit unammissutaasunit inerneranik eqqoriaanermi malinnaasoqartarpoq. Eqqoriaanermilu aningaasarpassuarnik iluanaarutaasarnera pissangatitsisarpoq, tuaviortumillu eqqoriaasoqartarmat live odsertut peqqarniitsumik ilaat pissusilersortarput. Taamaattoqarneralu naammagilerlugu Brugsenimi aalajangertariaqalersimavoq. Vi har ikke lyst til at skabe den her utryghed. Sulisunut pisinianullu toqqissisimajunnaartitsisarnerit peqataaffigerusunngilagut. Taamaammallu aalajangiupparput una nioqqutissaq tuniniarneqarunnaassasoq. Taamaalilluni ajornartorsiutigisimasagut peerput. Brugsenip pisiniarfiini tamani live odsertarneq ataasinngorpammiit unitsinneqassaaq. Pisiniarfissuup aappaa Pisiffik taassumalu Nuummi immikkoortortaani live odserfiusartut februarimi aamma unitsinneqarput. Tassa ukioq kingulleq upernaami maluginiarsimavarput sulisutsinnut unammillernartoqartarsimasoq live oddsit tungaatigut. Taava tassani aallaavigalugu ataasiakkaat aamma toortiternikuuagut. Taamaalilluni Nuummi live odsernissamut periarfissat ikiliallapput. Brugsenimi live odsertoqarsinnaajunnaarnera pisiniartunit assigiinngitsunik isumaqarfigineqarpoq. Pisiniarfiit ilaanni allani takusarnikuugakkit ila, soorunami odserniuttut kisianni imatut maani imatut takorpiarnikuunngilakka. Uanga ippigilaassavara soorlu taakkua inuit namminneq taamaaliortartut soqutigisatik aallaaffigalugit nuannarigaat. Aappaatigut oqartilaarpara ajoralugu. Sungiussereersut matuinnappajussagunikku ajorpoq. Siornatigut ingammik makku Pisiffikkut iserfigalugit inuppassuit qanoruna aamma arlaannik allamik siunertaqarunarlutik taqqamaniit amerlasaramik. Iluarinarpara taamatut maani taama aalajangiisimaneri. Pisiniarfiillu live odsertisarunnaarnerisa kingorna iluarisimaarneqarpoq. Jamen, altså, vi har en helt anden ro. Vi har ikke de her spillere, der kommer og nærmest løbende hen til vores automat, og arpanngiluaannarlutik automaatitsinnut kupongimik akiliiartupallattartut aggissaarnikuupput. Taamaattumik eqqissisimaneruvoq pisiniartugut sulisugullu toqqissisimanerulerput. Tamannalu ajunngilluinnarpoq. pisisartutta assutigulluarsimavaat taavalu arlallit pisisartut aamma malunnarfigisimavaatigut pisiniartarnertik nuannernerusoq. Sverigemi qimaasunut ineqarfiit pingasut piaaraluni ikuallatsinneqarsimasutut misissuiffigineqaleruttortut Sverigemi pisortat pingasunngormat ilisimatitsissutigaat. Sumiiffinni assigiinngitsuni pingasuni ikuallattoqarnerani nunamut qimaasutut isernissamik qinnuteqartut 300 qimagussorneqartariaqarsimapput. Inunnillu ajoqusertoqarsimanngitsoq Sverigemi pisortat ilisimatitsipput. Sverigemut qimaasutut isernissamik qinnuteqartut 163.000-it missaanniittut 2015-imi nalunaarsorneqarput. Aatsaallu taama amerlatigaat. Tamassuma kingunerisaanik nunami qimaasunut akeqqersimaarnerit takussaaleraluttuinnarput qimaasullu ineqarfiisa piaaraluni ikuallatsinneqartarneri amerlisimallutik. There you go. Omar nunarsuarmi qitsunni takinerpaajunersoq Guinness World Recordsimiit misissorneqartussanngorpoq. Omar Australiami illoqarfissuarmi Melbournemi najugaqartoq 1,2 meterinik takissuseqarpoq, 14 kiilonillu oqimaassuseqarluni. Piginnittuatalu Stephanie Hurstip qitsuk taama angitigilernissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. We were expecting about a 9 kilo cat. He got to that before he was 1 year old, and that's when we sort of realised that Qitsuk 9 kiilunik oqimaassuseqalernissaa naatsorsuutigisimagaluarparput. Ukioqalinnginnermini tamanna anguaa taamaalisoqarmallu paasiinnarparput suli alliartortoq. Omar massakkut pingasunik ukioqarpoq, ullullu ingerlanerani sinerujoorneq aliikkutarisaraa piginnittuata Australia Network 7-imut oqaluttuaraa. Qitsorujussuaq nunatsinnullu massakkuutissaagut. Kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu sammisassat uummarsarniarlugit Nuummi ulluni makkunani Museum Festivalimik taallugu sammisassaqartitsisoqarpoq. Nuummi eqqumiitsuliornermik saqqummersitsivik Nunatta Katersugaasivia, Nunatta Atuagaateqarfia aamma Grønlandica suleqatigiillutik festivalertitsipput meeqqaniit aamma peqataaffigineqartumik. Qangarsuarooq avannaarsuani nunaqarfeerannguami angakkoq najugaqarpoq. Naja Rosing Alsvedip meeqqanut atuakkiaa Aqipi taama aallartippoq. Taassumalu atuakkap assiliartai Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi saqqummersinneqarput. Nuummimi kulturikkut pikiilaartitsisoqarpoq. Lave et kort med nogle opgaver. Samtidig så Nunarsuarmi katersugaasivippassuit 100-nit ikinnerunngitsut festivalernermut peqataapput. Taamaattumillu Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivik Nunatta Katersugaasivia, Nunatta Atuagaateqarfia aamma Grønlandica suleqatigiillutik festivalertitsinermi peqataapput. Hvis vi slår os sammen en gang imellem og laver noget sammen. Ataatsimoorluta suliaqarutta uatsinnut iluaqutaalluarnerussaaq, inunnillu avataaniit takussaanerussalluta. Saqqummersitsinermi aamma meeqqat peqataatinneqarput. Atuakkami Toornaarannguaq Aqipi pillugu maani titartaasinnaapput. Ilaalli aamma allaanerulaartunik titartaapput. Suliorlutit una? Sikoq. Sooruna sikuliortutit? Mamarigakku. Mamarisanili siku aakkiartortoq titartarpaa. Kissartumikanga aattarami. Siku sorleq mamarinerpaaviuk? Jordbær. Colalu. Museum Festivalip ingerlanerani ilaqutariinnut aamma utoqqaanerusunut sammisassat sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqartassapput. Ataatsimullu isigalugu misigisassat ukuupput. Bylivet. Illoqarfimmi inuuneq, tupaallannartut, isumassarsiornerlu. Pikialaartitsinermilu katersugaasiviit aamma sunniuteqarluarsinnaasut ersersikkusunneqarpoq. Vi kan være med til at sætte fokus på Illoqarfimmi ilisimasat assigiinngitsut pillugit soqutiginarsaaqataasinnaavugut, soorlu Nunatta Katersugaasivia oqaluttuarisaaneq aammali eqqumiitsuliorneq pillugit. Aaqqissuinitsinni takutinniarparput uagut aamma maaniittugut. Taava qamunnganni vinnassavarput. Felixilu uterfigilaariartigu. Taassumami toornaarannguaq Aqipi ilisimasaqarfigilaarpaa. Aqipi sunaava? Inngilinngortartoq. Nuna eqqumiitsoq inorujussualik, torullilik, qalipaatigissaaqqisunillu uumasulik sinnattorivai. Alutornaq. Museum Festival sapaatiuppat ilanngullugu ingerlanneqassaaq aaqqissuussallu Nuuks Kunstmuseum.com-imi takuneqarsinnaapput. Tamakkuupput sisamanngornermi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.